word of God? Yes. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te leh naˍ ma te na ka tawˇ oˇ piˇ ve, taˇ tcuh te se. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ yaˇ gaˬ sheˍ mehˍ leh. Amen. Amen. Okay. So I see some new faces too. Maybe you guys haven't been here before, but your grandparents are here or your parents are here. So the person that kind of stood out right now is your brother with the cross. What's your name? Say one more time. Isaac? Oh, Elijah. Oh, wow. You know that there's Elijah in the Bible? Yeah. So welcome. Welcome to our church, okay? And we have a couple sisters back there with San Francisco T-shirt. What's your name? Lexi? Oh, Bexy. Got it. Welcome to our church, okay? Okay, all right. So welcome. Welcome to our church, all right? So you have my PowerPoint up there? Okay. So today, I want to answer this question. Why should we give? Okay? Hkawˇ te leh a nyi tanˇ cawˇ sheˍ le leh, Laˇ huˍ ve pehˉ ve leh, hkawˇ te leh a nyi tanˇ cawˇ sheˍ le. Naˉ ve ha awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ ve topic teˇ maˬ, okay? Okay, ve, I've been cooking this week. So I've been cooking and preparing this meal for you guys. Awˬ chiˇ te sheˍ a hk'a shuˍ liˇ hpehˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi te sheˍ maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ chiˇ hk'aˇ te sheˍ yaˇ. Laˇ ve neˇ hehnˇ yaꞈ nyi laˇ ve caˇ g'a piˇ tuˬ mehˍ. Okay. Chi bawˬ co ha hpawˇ ve a kuˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha liꞈ hpu a kuˇ sheˍ mehˍ. Okay. Hk'e hk'a shuˍ, neˇ hehnˇ awˬ chiˇ te liˇ caˇ te leh yehˬ lo mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a te sheˍ yaˇ, g'a vui sheˍ yaˇ, laiˉ hk'e hk'aˬ hk'e g'a hk'awˇ sheˍ yaˇ. Mehˍ viˉ tuˬ mehˍ. Okay, so, cuˇ caˇ leh ngaˬ liˇ hk'oˆ hk'e te leh, te g'a sheˍ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha ve awˬ pa cuˇ leh, uˉ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve topic naˉ ve teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ. Again, so for today's sermon, I would like to talk about why should we give, or why should Christians give. In addition to this, I would like to talk about the benefits of giving. Cawˬ piˇ teˇ maˬ g'awˬ yehˬ chi hk'e te leh, hk'e te leh nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ suh awˬ hk'aw lo tanˇ cawˇ sheˍ le, g'a tanˇ sheˍ le, tanˇ cawˇ sheˍ le leh, nyi chi teˇ chi g'awˬ tanˇ ve a nyi awˬ bon hkawˇ hk'e sha g'a tuˬ le leh, benefits mehˍ awˬ bon, okay, awˬ bon awˬ shiˍ g'a tuˬ liˇ kuˇ laˇ sheˍ mehˍ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ htawˇ e kuˇ maˍ law, okay, ca leh, okay. So let us pray first. Heavenly Father, we give you thanks for this day, Lord. May you continue to bless us and guide us. Speak through me, Lord. We want to hear your words. We want to be encouraged by your words. Leh nawˬ ve awˬ ba k'o chiˇ mvuh chi sheˍ a pa G'uiˬsha, ngaˬ geh liˇ chehˇ leh, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh liˇ chehˇ ve sheˍ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ nehˬ cawˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha sheˍ cawˇ leh, ha lehˇ sheˍ maˇ maˇ cawˬ g'a ve tuˬ, a pa G'uiˬsha nawˬ hui tehꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, nawˬ a shaˍ leh gaˬ sheˍ lawˬ hkawˇ sheˍ a pa G'uiˬsha-oˬ. K'oˆ mehˆ chi cawˬ, ngaˬ hui lawˬ hkawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh haꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh haꞈ cuˇ leh, nawˬ ve awˬ meh haꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. So as we continue to read the Bible, God commanded us to give in both the Old Testament and the New Testament. Okay? Hk'oˆ te leh piˇ cawˇ sheˍ le k'oˆ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw bon laˬ sheˍ a hk'a shuˍ, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo bon laˬ sheˍ, awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo bon laˬ sheˍ, tanˇ viˇ, nawˬ tanˇ cawˇ sheˍ hehꞈ, tanˇ viˇ k'oˆ bon laˬ sheˍ mehˍ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ piˍ leh awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo le leh, okay? So from the Old Testament perspective, we hear a lot about tithing and giving one-tenth to the Lord. A matter of fact, the Old Testament law required multiple tithings. One tithe for the Levites, one tithe for the feast, and one tithe for the poor. And these can be found in the book of Numbers, chapter 18, and Deuteronomy, chapter 14. Okay, so liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo dawˇ awˬ shiˍ g'awˬ, tanˇ sheˍ k'oˆ sheˍ cawˇ sheˍ mehˍ, g'a tanˇ lo mehˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˍ, hk'aˬ hk'e g'a tanˇ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yehˬ yaˇ yuˬ k'oˆ a viˉ sheˍ a pa taw, yehˬ yaˇ hk'aˬ hk'e liꞈ hpu hk'aw, liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo bon laˬ sheˍ hk'a shuˍ, g'a tanˇ sheˍ yaˇ-oˬ. It's a requirement. Maˍ tanˇ leh maˇ hpehꞈ, g'a tanˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Maˇ maˇ liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ a, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve cawˇ hawˬ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo, okay, awˬ tiꞈ naˉ ve yaꞈ chi bon laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, Numbers leh Deuteronomy 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh. And also in the book of Malachi chapter 3, God even mentioned about his people robbing him for not tithing. Maˍlaˍhkiˆ awˬ hk'aw lo ka naˉ e chi shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ hawˬ. A nyi, teˇ chi pun teˇ pun maˍ taˍ ve G'uiˬsha chi hkawˇ caˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ meh. Okay, naˍ ve g'a kaˇ chehˇ ve nyi heˆ le, k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo. However, when we study from the New Testament, Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo mawˬ ve meh, it's a little different. A cehˉ piˍ daꞈ haw meh. God also commanded us to give, but we are no longer obligated to the tithing. Instead, Jesus commanded us to give generously. Okay, to answer this question, to answer the question, why should Christian give? It is because God commanded us to give. And so let's take a look at 1 Corinthians chapter 16. But before we do that, let me go ahead and also speak in Lahu so that the older people can understand me. Yaꞈ chi hk'e te Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ca mawˬ laˇ sheˍ, study te sheˍ awˬ hk'aw lo meh, a cehˉ piˍ daꞈ haw. Okay, Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ a nyi ca mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo piˇ sheˍ hpehˇ sheˍ heh tanˇ kuˇ leh kuˇ laˇ sheˍ meh. Okay, hk'e ve, teˇ chi pun teˇ pun g'awˬ, it doesn't mention in the New Testament, Old Testament awˬ hk'aw lo leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo leh teˇ chi pun teˇ pun tanˇ kuˇ sheˍ meh. Okay, hk'e Liꞈ hpu awˬ suhˍ hk'aw Jesus commanded us to give generously. A nyi leh nawˬ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo hk'oˆ te leh tanˇ g'a sheˍ, nyi ma daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo tanˇ ceˇ hk'a nehˬ. Okay, generously. Nyi ma daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'a tanˇ kuˇ sheˍ meh. Okay, hk'e ve, let's look at 1 Corinthians chapter 16, verse 1 through 12, 1 through 2. Now regarding your questions about the money being collected for God's people in Jerusalem, you should follow the same procedure I give to the churches in Galatia. On the first day of each week, you should each put aside a portion of the money you have earned. Don't wait until I get there and then try to collect it all at once. Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ chaw teˇ hpaˍ haꞈ bawˇ viˉ sheˍ mehˍ ce, Corinthians leh, Kawˇrenˍhtuˆ chaw teˇ hpaˍ haꞈ bawˇ viˉ sheˍ leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ dawˇ pawnˍ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ bawˇ viˉ sheˍ hto tanˇ sheˍ awˬ lawn meh. Suhˍ cawˬ kuˉ laiˬ sheˍ g'awˬ leh, yawˇ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chaw teˇ hpaˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ pon mehˍ, hpu tanˇ tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve tuˬ, yehˇ tuˬ cawˬ ve tuˬ meh, Kawˇrenˍhtuˆ chaw teˇ hpaˍ haꞈ bawˇ viˉ sheˍ ce leh, yawˇ bawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ, suhˍ kuˉ laiˬ te leh, You should follow the same procedure I give to the churches in Galatia. Gaˍlaˍtiˆ chaw teˇ hpaˍ tanˇ te leh hk'aˬ hk'e tanˇ ce, yawˇ bawˇ viˉ sheˍ awˬ hk'aw lo meh. Cawˇ piˇ teˇ nyi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo leh, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo cawˇ piˇ teˇ nyi g'awˬ Sunday yaꞈ nyi ve leh, Sunday is the first week, the first day of the week. Chi awˬ hk'aw lo a nyi tanˇ chehˇ sheˍ hk'aˬ shaˍ yaꞈ shawˍ leh a nyi tanˇ sheˍ meh laˬ. So we give this morning as well. So because God has commanded us to give. Okay, suhˍ bawˇ la leh a nyi tanˇ cawˬ tanˇ k'ai chehˇ sheˍ yaˇ leh. Now let's also look at what the Colossians chapter 3 verse 17 says. And whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. In other words, whether we give or we serve, we do it all in the name of our Lord Jesus Christ. We serve him to the best of our ability and give as much as we can. We do this as an act of worship, and we're also going to read from 2 Corinthians a bit here. Hk'e ve k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ leh a nyi, now, go ahead, go back to the previous slide. Whatever we do, a nyi a htoꞈ te sheˍ maˇ hkuˆ k'oˆ sheˍ meh. A nyi a htoꞈ te sheˍ maˇ hkuˆ leh, te sheˍ leh mehˆ tawˆ oˇ sheˍ maˇ hkuˆ, words meh. Te sheˍ maˇ hkuˆ, oˇ sheˍ maˇ hkuˆ, G'uiˬsha ha hkanˍ dawˇ laˬ leh te k'oˆ sheˍ-oˬ. Chi liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ sheh liꞈ awˬ hk'aw lo. Hk'e ve a nyi, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ suh hk'aw lo choˬ bon yehˬ la leh daꞈ sheˍ leh mehˉ hawˬ. Monday through Friday, when we go to work, or when we go fishing, or we go hunting, right? We have to do it according to what God says, right? All in the name of our Lord Jesus Christ, giving thanks. Hk'e G'uiˬsha dawˇ laˬ leh hkanˍ te k'oˆ ve a nyi kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo mehˉ. Uˉ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ neh dawˇ laˬ leh uˉ k'oˆ ve, uˉ sheˍ leh te sheˍ, especially nawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ tawˆ ve mehˉ. Yaˇ teˇ shaˍ tiꞈ g'a te sheˍ mehˉ laˬ a nyi. Hk'e ve a nyi G'uiˬsha ha hkanˍ dawˇ laˬ leh g'a te sheˍ leh. Another pastor encourages me. He said, "Wherever you are, whatever you do, pretend that Jesus is right next to you." And matter of fact, His Spirit is next to us, or His Spirit is in us. That's why he said, he encouraged me, right? And I'm sure you guys heard this before as well. Hk'e ve nawˬ a hkaoˍ k'ai maˇ k'oˆ, hkaoˍ a htoꞈ te maˇ te sheˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ paˇ chehˇ chehˇ haw leh te ceˇ a nyi kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo mehˉ. Uˉ sheˍ awˬ hk'aw lo le, te sheˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh k'oˆ ve a nyi naˉ heˆ te ve mehˉ. A nyi, we'll think about it again. We'll have our second thought. Should I yell at this person? Should I steal? Should I cheat on my test? Remember, Jesus is next to you, okay? For those of you guys that are students, okay? So Yeˍsuˆ nawˬ paˇ chehˇ chehˇ shehˍ te g'a te law a nyi, kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, uˉ sheˍ awˬ hk'aw lo, yaw sheˍ awˬ hk'aw lo mehˉ. Monday to Friday, Sunday leh mehˉ, okay? So that's what Colossians is teaching us here. Now let's look at 2 Corinthians chapter 9. Again, we serve Him to the best of our ability and give as much as we can. So we do this in an act of worship. Hk'e ve a nyi tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le mehˉ. A nyi G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ a, tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e ve chiˇ mvuh sheˍ, a nyi chiˇ mvuh sheˍ awˬ laiˉ ceuˬ cawˬ a nyi te g'a sheˍ mehˉ. Choˬ taˉ leh le hkawˇ kaꞈ sheˍ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ ha awˬ g'aˇ piˇ sheˍ maˇ k'oˆ, hpu tanˇ tanˇ sheˍ maˇ k'oˆ, naˉ ve worship k'oˆ sheˍ mehˉ, that's worship. Again, let's go ahead and go to 2 Corinthians chapter 9, verses 6 to 9. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9 chi 9 leh awˬ hk'aw lo maˇ sheˍ mehˉ. Remember this. Hk'aˬ dawˇ nawˇ ve chehˇ ce. A farmer who plants only a few seeds will get a small crop. Leh farmer vaˬ ve ha kawˇ shehˍ hpaˇ leh, ha shehˍ hpaˇ leh, shawˍ ha shehˍ hpaˇ yawˇ k'ai leh awˬ yuˇ shiˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, a ceh leh shiˍ ve, a ceh leh g'a yiˇ, yiˇ la, yiˇ maˇ sheˍ leh, yiˇ sheˍ maˇ, g'a yiˇ maˇ haw ce. Okay, cawˇ chehˇ la yiˇ la. Yiˇ sheˍ k'oˆ ve the same mehˉ la, yiˇ sheˍ yiˇ zuhˇ sheˍ hk'a shawˍ leh. Okay. So remember, I'm learning Lahu as I go, okay? So, a farmer who plants only a few seeds will get a small crop. Naˉ g'a hkanˍ dawˇ. But, however, okay, but the one who plants generously, nawˬ nyi ma daˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ yaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ tanˇ ve, will get a generous crop. Nawˬ nyi ma daˇ sheˍ awˬ hk'aw lo tanˇ ve, nawˬ nyi ma daˇ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a haw ce, kawˆ g'a haw ce. Okay. You must each decide in your heart. A nyi nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a g'a dawˇ maw sheˍ mehˍ. How much to give? Hkawˇ hkeh taw ma tanˇ tuˬ mehˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ leh yaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ k'oˆ tehꞈ nawˬ leh G'uiˬsha awˬ kaꞈ hk'a na g'a cawˇ viˉ sheˍ g'a shiˍ viˉ sheˍ yoˬ. And don't give reluctantly or in response to pressure. Shu paw kuˉ sheˍ te leh taˍ tanˇ k'oˆ laˬ suh naˍ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'oˆ te G'uiˬsha hawˍ daꞈ g'a tuˬ tanˇ k'oˆ laˬ suh. Shu ba hk'aˉ sheˍ taˍ te ve ce. For God loves a person who gives cheerfully. Amen. 2 Corinthians. To help us understand this better, let's also look at from the New King James Version. Let's go to the New King James Version. Okay, right there. So here it says, verse 6 awˬ hk'aw lo, to help, but this I say, ngaˬ k'oˆ sheˍ, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. K'oˆ laˇ ve, Laˇ huˍ ve, let's look at Laˇ huˍ too. Awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. A ciˉ chi tiˉ shiˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ chi tiˉ g'a g'uiˇ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh shiˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'uiˇ tuˬ yoˬ. Chi awˬ lehˬ Laˇ huˍ naˉ ve a le. Okay. The word sparingly here means, the word sparingly means, hk'e te leh ngaˬ nehˬ te leh compare te k'o, ngaˬ liꞈ hpu bawˬ compare te a, different translations k'o meh, ngaˬ ve naˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ jaˇ-oˬ, chi Sunday school a chi teˇ hpaˍ meh. Liꞈ hpu pehˉ suh awˬ hk'aw lo liˇ maˇ shuˍ a ceh piˍ daꞈ haw meh, awˬ meh meh, tcuh kiˉ awˬ hk'aˇ suh awˬ hk'e awˬ meh naˉ ve awˬ liˇ awˬ meh awˬ a ceh piˍ daꞈ suh liˇ cawˬ haw. Hk'e a nyi Laˇ huˍ shiˍ ve liˇ ngawˬ, New King James Version liˇ ngawˬ leh other translation liˇ ngawˬ leh compare te a. Hk'e ve New King James chi bawˬ, i hehnˇ, saˍ laˍ nuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ, New King James Version chi bawˬ Greek tawˇ ve leh Hebrew tawˇ ve haꞈ yuˬ laˬ heh ce. Okay, a ceh ve closer hpehꞈ suh ce naˉ ve haꞈ. Hk'e pa taw awˬ suhˍ New King James Version chi taw sheˍ leh, King James Version bawˬ English, Old English hpehꞈ suh pa taw meh. So it's a little difficult to understand, so they revise it to the New English Version, New King James Version. So the word sparingly here, as you guys can see up there, means limited. Limited awˬ ve a ceh leh a hpehꞈ sheˍ, small amount a ceh leh a. See, this is something that makes it difficult for the interpreter when you translate. Laˇ huˍ tawˇ, Laˇ huˍ ve kaˇ tawˇ teˇ leh ve te mehˉ leh liˇ Laˇ huˍ tawˇ like 10 hk'e tawˇ cawˇ ve maˇ, okay? So that's why sometimes it seems kind of similar. So it's limited, small amount, small, giving little, leftover, or your spare change. Sparingly, that's what it means. Sparingly k'oˆ sheˍ bawˬ chi yaꞈ chi ngaˬ bon k'ai a ceh hk'a shuˍ, spare change, nawˬ ve awˬ liˇ piˇ sheˍ. Okay, a ceh leh piˇ sheˍ, a ceh leh tanˇ sheˍ. Naˉ hui te ve yaꞈ chi naˉ ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a tehꞈ nawˬ a ceh tanˇ sheˍ awˬ hk'aw a ceh leh k'oˆ g'a haw ce. Hk'e nawˬ maˇ maˇ tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a tehꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ g'a haw ce. Dawˇ nawˇ laˬ ce hk'a. 'Cause when we offer, a nyi tanˇ ve mehˉ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve. Remember, it's a command from God. A nyi tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo mehˉ, nawˬ kaꞈ leh maˇ shiˍ leh taˇ lo k'ai ve, miˇ caˍ ve mehˉ e, hk'e leh nawˬ ve change hkawˇ g'a sheˍ mehˉ e, maybe 50 cents, 12 cents, 13 cents, whatever. Change, spare change, that's what spare change means, right? And so if you offer that to God, that's the same amount that you'll receive back. That's why it's saying sparingly, right? So if we sow little, we will reap little, it says. That's what it's literally saying here. Okay? Look what it says next. The one who plants generously will get a generous crop. In other words, the more we give, the more it will return to us. I don't believe that this passage is strictly referring to money offering. It's also talking about our time and service for the Lord. Hk'e a nyi tanˇ chi k'oˆ sheˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu piˍ hk'aw yaꞈ chi, k'oˆ maˍ piˇ piˇ a, laiˉ tiꞈ cawˬ tanˇ sheˍ mehˉ. Hk'e liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo liˇ ngaˬ yuˬ g'a sheˍ bawˬ, a nyi tanˇ sheˍ k'oˆ sheˍ awˬ hk'aw lo hpu a leh nawˉ mehˍ, a ca ve teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ yanˇ liˇ g'a tanˇ sheˍ. Nawˬ your time and your service, nawˬ kanˉ te sheˍ liˇ g'a tanˇ sheˍ nawˬ kanˉ G'uiˬsha. That's what it means. So a nyi, a ceh leh tanˇ ve a ceh hkawˇ g'a awˬ ce. Maˇ maˇ tanˇ ve maˇ maˇ hkawˇ g'a awˬ ce. Hk'e pa taw nyi heˉ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ piˇ sheˍ hpehˇ sheˍ heh taˇ, nawˬ ve htoꞈ le, nawˬ ve aˬ shaꞈ le, nawˬ ve awˬ yanˇ le, G'uiˬsha awˬ bon kanˉ te tuˬ lawˬ jaˇ mehˍ. There's a lot of work to be done here at church. And I posted my flyer up there too on the wall. So if you would like to volunteer and to serve God, let me know. Let me know. Because there is a need. There's a lot of need for workers here. I'm about halfway, but I only got 10 minutes left, 5 minutes. We should finish it. In the earlier chapter, in chapter 8, Paul reminded us not to stop giving even in the midst of a greater trial and poverty. Ka naˉ eˍ chi hiˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh nawˬ bawˬ, chi Second Corinthians awˬ hk'aw lo, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ ve chi Macedonia chaw teˇ hpaˍ mehˆ haˍ g'awˇ sheˍ cawˬ sheˍ heˆ, haˍ g'awˇ yaˇ cawˬ sheˍ leh, i heˆ, hpu liˇ maˇ shaˍ pawˆ. But the churches of Macedonia were in abundance of great joy regardless of their many great trials. That is because they never stopped giving to the saints. Bon, Second Corinthians awˬ hk'aw lo, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo, Macedonia chi chaw teˇ hpaˍ i heˆ haˍ g'awˇ sheˍ liˇ cawˬ hk'e, poverty liˇ cawˬ hk'e, i heˆ tuꞈ hkanˍ sheˍ liˇ cawˬ hk'e, i heˆ tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ shaˉ mehˍ. Hk'a leh tanˇ sheˍ cawˬ sheˍ hk'e pa taw, ha lehˬ kiˇ liˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo leh. Here in the third reason, why should we give? Why should we give? Hk'e te leh tanˇ cawˬ sheˍ la le. The Bible says, all we have belongs to God. Amen? All we have belongs to God. A nyi hk'a cawˬ laˬ sheˍ, miˇ mawˇ jeˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve leh awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve leh, nawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve luˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve hpu maˇ k'oˆ, nawˬ ve hkiˬ nuˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve leh hpehˇ suh k'oˆ ve. They all belong to God. That means, again, our homes, our children, our cars, our boats, our trailer, our jobs, and so forth. They all belong to God. Everything yet that you do, everything that you and I have belong to God, especially this church. Chi bon yaˇ liˇ G'uiˬsha ve yoˬ. A nyi viˉ mehˍ G'uiˬsha ve yoˬ. We are just workers and servants of God. We are just using God's property. G'uiˬsha ve miˇ nyi, G'uiˬsha ve managers, a nyi awˬ managers hpehꞈ suh, G'uiˬsha ve miˇ nyi yuˬ yehˇ chi a nyi ha shaˍ chehˇ yoˬ, managers k'oˆ ve. The brother recently visited us from North Carolina, I think last week or 2 weeks ago, shared with me that he has 30 acres of land. A shu laˇ mi te ni North Carolina sheˍ, a viˉ baˬ te g'a, awˬ meh, ca diˇ e, ca diˇ laˇ sheˍ yawˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ g'a peuˬ e. Yawˇ 30 acre cawˬ ceˇ miˬguiˬ meh, North Carolina k'o. I like what he said to me. He said, he is just using God's land. Those are not his. What a blessing to hear that from him. Yawˇ hk'e yawˇ ve miˬguiˬ meh awˬ ceuˬ naˉ ve, G'uiˬsha ve ceˇ, G'uiˬsha ve miˬguiˬ yuˬ yehˇ chehˇ ve ceˇ yoˬ. Ngaˬ peuˬ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ naˉ hk'e te g'a kaˇ suh. I read an article this week about giving. Here's what it says. We are not to give out of compulsion or out of a stingy spirit. God loves a cheerful giver. Paul then concludes with a promise that God has the ability to make all grace abound to you, to us. That is, do not worry about supporting the financial need of God's kingdom. The King himself can assure your needs are always met. Hk'e nyi kanˉ te suh awˬ hk'aw lo hk'e maˇ ca taˍ dawˇ haˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve miˬguiˬ, G'uiˬsha ve property hpehꞈ suh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ ha shaˍ chehˇ awˬ ceˇ. A nyi luˬ suh awˬ hk'aw lo yawˇ pehˬ ngaw k'oˆ yoˬ. Do we believe? If you guys believe, say amen. Amen. This church as well, it's God's property. Hk'e G'uiˬsha luˬ suh awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ chehˇ a nyi ha, yawˇ pehˬ ngaw. A nyi hk'e maˇ ca maˇ dawˇ haˍ. A nyi te tuˬ awˬ yawˇ k'oˆ la te leh, piˇ shiˍ hpehˇ shiˍ heh hk'a g'a taˇ la. Cawˇ shiˍ hteˇ shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi liꞈ hpu vawˬ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ la. That's why I keep encouraging you guys. If we don't trust the Bible, we shouldn't be here. Okay? We trust the Bible, that's why we are here today. And that God is leading us. Hk'e leh a nyi G'uiˬsha maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu a maˇ yonˍ ve maˇ laˇ a nyi cawˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu a yonˍ leh a nyi laˇ chehˇ cawˬ teˇ g'aˇ. Here are some things to remember as we give from now on, okay? You wanna go? Do I have this on the slide? Okay. When we give, think about these things. We give to glorify God. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ taˍ ve tuˬ a nyi tanˇ sheˍ mehˍ, a nyi tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo. Neˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, we give sacrificially. A nyi haˍ g'awˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hpehˇ liˇ a nyi hk'aˬ g'a tanˇ sheˍ yaˇ. Macedonia chaw teˇ hpaˍ te leh, we give generously. Yehˬ chi hkawˇ te leh, cawˇ sheˍ hteˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nuˇ neh neh, nyi ma daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a tanˇ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ. And lastly, we give joyfully. Tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ sheˍ nyi ma cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a tanˇ sheˍ. Nawˬ hpu tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha dawˇ laˬ taˍ tanˇ ve, please. Think about God. Think about what Christ has done for you on the cross. Naˉ ve ha dawˇ laˬ tanˇ a nyi tanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e teˇ chaw leh maˇ dawˇ yaˇ hawˬ. Tanˇ sheˍ leh lawˬ hk'aw sheˍ yaˇ oˬ. So now, here are the benefits of giving according to the article, The Joy of Giving. There are multiple benefits from giving. I will share the first three. Okay? Hk'oˆ te leh tanˇ cawˇ sheˍ leh chi research nawˬ te sheˍ awˬ hk'aw lo article teˇ maˇ bawˬ laˬ hawˬ. The benefits of giving. Awˬ bon hkawˇ hk'e taw g'a sheˍ mehˍ a nyi. Number one, naˉ awˬ htaˇ bawˬ laˬ sheˍ. I want to read it here quickly. I know the time's almost up. But if it's gonna benefit